ავტორი რამაზ კუპრავა. კითხულობს გიგა ქავთარაძე. ჩქინ ოდიშურ მარგალურით, ჩქინი ობედიანეშით, მარტვილურ დო სენაკურით, ჩქინ ოჭანე ოლაზეშით, ჩქინი წკონდა ლაკადურით გევონწყუათ ჯვეშ ჩონგური. ქიგვობირათ არძაქ წორო, ტყაში რშიალიში შორო, ნანაშ ნინა ნანაცალო, სამორდებო საჸოროფო, კირიბ ოხვამეში კარს, სასანთელო საღორონთო. ნანაშ ნინა წყარიწკონდა, წყარი ოხვარჩალაია, მოფურინე ცას ტორონჯი, სარკე ოსარკალაია. ნინა ჩქინი ბჟა დო თუთა, მურიცხეფი ხვიჩა-ხვიჩა, ცირა ეშასვასაფილი გოპირელი ედემიშა. ნინა ჩქინი წირდა სქვამი, მოჭყუდუში გვირა თოლი, თირს გერნელი გურმეჭვია, მოჭირხოლე მაჭირხოლი. უკუნეფშე ეშნაფალა გოფალირი დიდი ჭყონი, ამდღა კოლხიშ შინი ვეიდ, ნინა ჩქინი ვარდუკონი. ნანაშ ნინა მითაჟამშე კოლხეფიში შურ დო გური, ნინა ჩქინი რინაშ არზი დო რინაშა ოსხუნური. ნანაშ ნინა ორქოშ ძია, ხურხიშ გიობუნაფალი, ირკოჩიში ღორონთიშა ხატშა მიმაჸუნაფალი. ნანაშ ნინა, ნანაშ ნინა, ჰამო ნანაიაშ ნინა, არძა მარგალს ქოჭყოლაფდას ნინაშ ჸოროფა დო რჩქინა.